Dipor kaham haino hai jotono kwtal vlog o lamsogo, hwnkhe tabuk hwnkhe bai songo thana bagwi nongkhorwi hai khe ready wngwi sachung tongnai salo wngkha ba kisa berai tongo ya hinwi thana nai tongo, hwnkhe tei se kisa samung tongmwla dukmali o bo, hwnkhe tabukno nongkhor sinai sele o hwnkhe ba tadi phat phat thangkha thangwi samung pai tadi haiya bagwi. Nongkhor sinai tabuk hwnkhe tala chai bwtwijak, bokhorok kisingni bagwi bekhanai khachukya. Sati bwtwijak liya tini hwnkhe. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang nongkhor sinai tala rok akorok rwui direct borok oro thangwi mala laisinai. Se sele basui? Selo. Norma kharang suka la nugya barok suka. Ani ba. Tini tak se phai sok pai bong oro. Mane kisa bathaka. Chwng tini haino tongmung tongmung no mwswkhe din katikha, haya da bai. Sanja wngwi thangkha, andra gundra tos rok thonwi ma tonglai phi. Yango hwnkhe tongwi ko daran bwsajwk omo hwnkhe. Tam bukhung muthupjak. Tongwi sele chuka chwng tei tong saini man pura haino tongmung tongmung. Wngkorok tamswk hamo. Online rogo order lai suka kwbangma bai bai. Ang to riya bori uta phone cover. Ang khe bono khubui charo. Kumui bo kwrwi hwnkhe ba chwng khoroknwi pura aram wngso kumui tong hwnkhe yakung rok sopre wi jala khaimang no. Wngkha kamo hwnkhe beng thang si do pha phailiyo na bai. Bo chwngno mwswkhe jala khaio, bre yakung sopre tong hwnkhe mojomo. Ba, bai no khe bamwi rok mano. Khiklai oro. Ang hai rok ta, bukani online ko phunugwi. O, ang rok sudah bela, ang yang te sudah bo. Hwnkhe bo khai tamjani jumka, sumka, tumka, pumka hwnmani rok rwna hwnwi nai tongo do. Hwnkhe bo naithok manjak liya, hwnkhe ba rwliya. Hwnkhe to rang swkri hwnkhe ba kunu phano riya. Haino sele suka market o hwnkhe tabuk hwnkhe. Tabuk hwnkha hwnkhe kisa mane tei kisa sari sal thangwi chwng bazar hati khlai lainai tam paijakno saimaya ko, ang to rwjakno kwbangmano. Ang rwjak ani ya hai phano bini mang bini. Ang riya order ani. Bini mang se pas. Aw, unboxing khlai phano nukha bwla samni, samni ya, ani hingkha khe ang unboxing khlai guys, ani ya khe ang unboxing khlai ya, hai ba. Hingkhe chwng ta sai pet ba, o kumui hai hingkhe ano sopre nai, baino ba khita nai hwnwi, hingkhe ko phai sok pai kha. Chwngno jala khainai. Oh, oh, baby, oh, baby. Nahala, ano ta kung ram phero, nahala. Yang bai khe nahar chim tongo. O, risi twi ji. Risi twi ji. Nahala, ano phero. Om kono dangka. Obo ani chwla rok phano khangka ani risi twi ya. Obo khe bihik ta wngwi bathra ya. Gas, gas. Gas. Gas ni tei pathre. Ikhila. Ya na sile kumui. Oh, nalo. Solai, solai, ang suka. Ha? Oh, si, si, jak lai mana ha, bro. Oh, phade. Ang wrong number kok sajak sa bai. Sidra khe ang karna na chong buja. Keb na thugya jo sidra na. Hera manai. Tom, tamo jang butu je. He da, joto sitra he da. Ang ta sitra bro. Ang ta sitra bro. Bora ang nogo thana khe kanya aram se ke tam se jana maya khai rohana naya. Tini bahai nargri lai jao kha. Bahai prano kisa nogo thangwi manwi rok kapi haina bora. O tala no borok khuluk sini khulugwi khuluk mala yang yang kumui khe tension kajak man sai maliya. O tak se man se khulugwi. Tani kaisa bai aswk sasti rw hwno. Kol hai khe i rengo pari khe. Hinkhe tabuk wngkha chwng iko thangwi tonglaio bazaro gari bai khlai se bara thangwi se taisa kiphilwi hailaio. Ona yang je bwswk tongthotok wngwi naithok tongwi light ni power bai. Yang khe baby gari chalogwi tongo iko norok nugwi mankha bono. Yango hwnkhe ani bai. Hingke kumui tini borjon thanai bwla hingke bai saisung bai se tei se po bai nani gari jago. Nogo thang thang mang se. Hingke chwng tabuk hingke ko bazaro phai sok bai laikha. Tabuk tam tam paijakno saimai ko chwng oro tam tam hati khlaijakno. Obo le wng lak ta bai ni ro. Hinkhe guys, oro o Dukmali bazar o haiwi iko ani dol bai bo malaikha, bo hati wng tongphaimani, hinkhe chwng bo hati rok akorok wngbaikha, hinkhe ba tabuk hinkhe chwng nogo thalai. Bo phunukla. Oi, kono ha naithok lasa. Hai mili tongkha pura nini obo bai. Hinkhe guys, ta khe chwng nogo thaya swkang iko kwtwi rok pai tonglaio pokora. Chana muchung hinwi pai tonglaio, oro kothok kothok pura mar khe thokma mar hinkhe pai tonglaikha chwng oro. Hinkhe guys, ta khe bai song oro phai sokpaikha, leng suka, korom suka, mar khe no fan bo rijak yang tabuk fan ri ya gana kho. Kolomani hinkhe ba nahla fan rok rwna rok ang pokoi rok tongo, hinkhe tini tam dress pai twi hinkhe ko nighty pai twi hinkhe ani ya bai ni se hinkhe ang try khlai nainani bini di bahai mani khe chura chumthok bahai wng bini ro twmani uju no hinkhe ani ro bahai wng ang norok no try khe phunukgano hinkhe nai tongni norok video no puila simi paithak jora. Hinkhe guys, iko nai naidi ang bai ni dress chumui naikha bahai wng hinwi. Hinkhe tolo hinkhe iko bethai bethai gwnang se iko. Hinkhe ani rok hinkhe khe kisa luthur wng tong ta, tang hinkhe khe bini sujun hinkhe ba ani rok hinkhe gana hala tam wng tong. Haiphano ani rok thik no bini rok hinkhe khe iko amswk jora wng tongo yakungo ta, yakungo bini iko amswk jora wng tongo. Hinkhe ani khe pura kolok wngwi thik wngwi frock kahai wng tongo ta. Hinkhe norok ano dress bai bahai nangjakha tolo comments khai sadi. Omo hai dress rok chumkha hinkhe ang mani khe mwna mwchang na mwchangya. Hinkhe tini ni ani kahini wngkha chwng tok bahan paina hinwi thanglai phuru o ang saimaya do aro o mane khe thok tongo hinwi ta omo se pura ani ri o omo se kharap khe nang hai kono hala. Kormo khlai nangwi thangkha omo tai kas kaglak kha omo hai wng tongkha. Amswk bui hamjagwi paimani omo se omo hai hinkhe bwkha o tamjani kahai wngwi thangkha. Hinkhe tei haiphano tabuk omono ang sui rwnai. Kare kakno kagya obo kunu guarantee kwrwi haiphano je ani mansak lep rok tongkha khe lep rok bai huwi sui nainai kare kakno kagya hinkhe ses. O aming no amswk naisle suka ma se bru bru nahma. Miyang kuphur te. Tok yathek omo hinkhe bazar se rijak beson bai khlai. Chani no ta bahai. Jalong na masa photo ka meng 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 meng. Kat. Nai man thang lang phar thang tong.